souhaite la bienvenue, bien sûr, dans notre centre parisien de l'Académie polonaise des sciences. Nous sommes très heureux de cette soirée extraordinaire consacrée à l'importance, le niveau, les choses les plus importantes concernant les musées en France et en Pologne sur notre cher Gombrowicz. Gombrowicz, si vous lisez à l'envers, Ci-word mog. Ci-word mog. En polonais, Ci, świat, mog. Ci-word mog. Czy świat mogę podbić? Est-ce que je peux conquérir le monde? Voilà. Donc, il y a 2 journées qui seront consacrées justement à l'œuvre de Gombrowicz 50 ans après, c'est-à-dire après sa mort, bien sûr. Je voudrais seulement remercier ici même à Madame Rita Gombrowicz. Remercier pourquoi? Remercier parce que vous nous donnez à nous tous la force de s'occuper de Gombrowicz, d'organiser les manifestations, les colloques, les expositions, tout ça. Donc, merci beaucoup, Madame. Je remercie aussi quelques personnes seulement, mais je remercie aussi Tomasz Tyczyński, le directeur du musée de Sola, celui qui a l'âme d'organiser les choses en Pologne en même temps qu'en France, justement, à Vence. Je remercie aussi tous ceux qui ont participé à l'organisation de cette soirée. Peut-être je me tourne vers notre ami qui est très proche, Paweł Rodak. C'est lui qui a eu l'idée, de faire l'affiche devant sur la façade de notre centre. C'est lui qui a non seulement eu l'idée, mais aussi qui a fait la chose avec d'autres personnes. Donc c'est Rodak, c'est notre Rodak. Bravo. Voilà. Et enfin, je remercie aussi la personne qui a fait du côté de notre centre le travail le plus grand, c'est-à-dire Katarzyna Kula, qui a tout simplement veillé sur tous les détails. C'est pas facile, mais vous l'avez fait, je crois que c'est très bien. Ces 2 journées seront justement, grâce à vous, je crois, des journées très belles et fructueuses. Szanowni Państwo, parce qu'en parlant de Londres aujourd'hui, Szanowni Państwo, bardzo serdecznie pragnę podziękować. Bardzo serdecznie pragnę powitać Państwa w naszej stacji. Chciałem powiedzieć, że to jest rzeczywiście wyjątkowe wydarzenie, wyjątkowy moment, wyjątkowy, tak jakby dwudniowy już cykl dwudniowy wydarzeń, ale jednocześnie on się wpisuje w pewien program gombrowiczowski, który trwa w różnych instytucjach. I my tutaj nic nie wymyślamy, tylko po prostu włączyliśmy się w ten świat i jesteśmy tutaj dzięki między innymi osobom, które po prostu potrafią dać siłę i moc tym wydarzeniom. Pani Ricie Gombrowicz, która rzeczywiście daje na to moc, tą siłę, że chce nam się nad tym wszystkim pracować. Panu dyrektorowi Tomaszowi Tyczyńskiemu, który z Soli jednak mimo wszystko światowo Gombrowicza potrafi, jak to mówią młodzi, ogarniać i powodować, że dzieją się dobre rzeczy i w Wąs, i w Paryżu, i w innych miejscach, tam gdzie powinny być. Dziękujemy panu profesorowi Pawłowi Rodakowi, który organizował z nami wydarzenia związane z Gombrowiczem i który miał właśnie tę wspaniałą ideę, żeby wywiesić wbrew prawu, ale to wytniecie z tego, wbrew prawu wywiesić na fasadzie budynku ten wspaniały afisz i który sam przy tym pracował i sam gdzieś tam kręcił śrubokrętem, żeby to było. Także dzisiejszy dzień dziękujemy bardzo. I pani Katarzynie Kuli, która po prostu stoi za całą bardzo trudną, długą organizacją tych 2 dni. Za to wielkie merci. I pozwalam sobie przekazać głos przewodniczącemu dzisiejszego wieczoru, panu dyrektorowi Tomaszowi Tyczyńskiemu,
który poprowadzi ten wieczór. Je vous remercie et je passe la parole à Tomasz Toczyński qui sera le président de cette soirée. Merci beaucoup. Bardzo dziękuję panu dyrektorowi. Dziękuję. Nie znam francuskiego, proszę państwa, za co muszę przeprosić, ale jeszcze się nie zdążyłem nauczyć, pewnie będę musiał. Je suis désolée de ne pas pouvoir parler en français, mais je vais avoir l'opportunité, je crois, de l'apprendre finalement. Mais d'abord, je voudrais remercier monsieur le directeur Maciej Forecki. Zacznę od takiej małej prywaty, ale ja muszę to powiedzieć. Ja jestem, proszę państwa, niezwykle szczęśliwy, a gdybym się nie wstydził, to powiedział nawet, że wzruszony, że może być z nami tutaj dzisiaj pani Rita Gombrowicz. To jest dla nas wielkie szczęście. Je voudrais justement d'abord commencer par une petite chose d'assez privée, de remercier Madame Rita Gombrowicz qui est là, et je suis ravie de sa présence, pour ne pas dire que je suis émue de sa présence. Un grand merci. Spróbujemy dzisiaj państwu opowiedzieć co nieco o obu muzeach Gombrowicza, jak na razie jedynych na świecie, ale mamy dalsze plany imperialne, jakaś Argentyna nam się marzy, więc kto wie. Ce soir, on va essayer de vous dire quelques mots à propos des deux musées de Gombrowicz. Pour l'instant deux, mais on espère pouvoir conquérir encore le monde, par exemple l'Argentine. My, to znaczy przedstawiony już przez pana dyrektora, choć z komplementami zdecydowanie na wyrost, jak również ze stanowiskiem. Jestem kuratorem tego muzeum, które jest oddziałem Muzeum Literatury w Warszawie. Ale my to też moja zastępczyni Ewa Witkowska, bez której tego, co robimy, by nie było. Donc je voudrais remercier monsieur Maciej Forecki qui m'a présenté de manière un peu trop flatteuse, parce que je ne suis pas directeur, je suis curateur du musée de Witold Gombrowicz à Wsola, qui, quant à lui, fait partie du musée de littérature à Varsovie. Mais je voudrais remercier aussi Ewa Witkowska qui est vice-curateur, et sans qui on ne pourrait pas réaliser toutes les choses que l'on fait. A ponieważ jestem tylko plenipotentem u Gombrowiczów wynajętym do zarządzania tą instytucją i stwarzania przestrzeni tym mądrzejszym ode mnie, którzy więcej o Gombrowiczu wiedzą, to poproszę, żeby profesor Jerzy Jarzębski opowiedział o tym, dlaczego te dwa miejsca, Wsola i Vans, są w biografii Gombrowicza ważne. Et comme je ne suis que le plénipotentiaire, de quelque manière, de tout le savoir, de tout ce que l'on sait et de ce que l'on propage sur Witold Gombrowicz, puisqu'il y a beaucoup d'autres personnes qui savent beaucoup mieux que moi et beaucoup plus que moi sur Witold Gombrowicz. Donc, comme je ne suis que le plénipotentiaire, je voudrais passer la parole à monsieur le professeur Jerzy Jarzębski, qui va nous parler un tout petit peu sur les deux musées et sur leur création, les musées de Witold Gombrowicz à Wsola et à Vans. Jest bardzo trudno mówić o Muzeum Gombrowicza jako takiej idei, dlatego że Gombrowicz, jak wiadomo, raczej miał bardzo negatywne przekonanie na temat muzeów i zwiedzania muzeów. Protestował przeciwko konieczności wchodzenia do kościołów i zdejmowania kapelusza. Protestował przeciwko rytuałom takiej nabożności oddawanej Monie Lizie i w ogóle Louvrowi, tysiącom płócien zamalowanych w Louvre. Je vais me permettre justement de traduire, moment traduction, pardon. Donc il est difficile de parler de la création des musées Gombrowicz comme... Il faut savoir que Witold Gombrowicz était en général contraire à l'idée même de la création, du fonctionnement des musées, du fait de visiter les musées, aussi bien qu'il était contraire au fait d'entrer dans l'église et d'enlever le chapeau, de prosterner de quelque manière, et comme il était contraire à montrer l'admiration envers les œuvres d'art telles que Mona Lisa, comme Gioconde, et de prosterner devant les toiles peintes, justement comme ça, présentes dans les musées.
Co więcej, jest dosyć trudno znaleźć takie miejsce na mapie, które byłoby takim niekwestionowanym miejscem gombrowiczowskim, takim, które zawsze jest kojarzone z Gombrowiczem. Dlaczego? Dlatego, że te miejsca przede wszystkim zmieniały się co chwila, a po drugie, że wiele z nich już po prostu nie istnieje, zostały wytarte z mapy. Il est difficile aussi de parler des lieux qui appartenaient de quelque manière à Witold Gombrowicz, parce que d'abord de trouver un espace, un lieu sur les cartes liées à Gombrowicz, parce ces espaces, ils changeaient, ou bien ils s'effaçaient avec le temps, ils disparaissaient. Et bon, il faut aussi se souvenir que Gombrowicz il changeait souvent de lieu de séjour. W każdym razie Gombrowicz nie należy do pisarzy, którzy przynajmniej połowę życia spędzili w jednym miejscu. Tam było biurko, na którym napisali swoje najważniejsze dzieła. Tam była biblioteka, pióro i inne takie, powiedzmy, symbole wiecznotrwałości. Merci. Je suis désolée, je ne suis pas traductrice normalement. Mais... Donc, il est difficile de trouver aussi un objet. On ne peut pas trouver un objet comme un bureau sur lequel Gombrowicz, comme d'autres écrivains, on pouvait dire qu'il a écrit une telle ou une autre œuvre, ou on ne peut pas y trouver sur ce bureau une plume ou d'autres symboles de l'éternité. Permettez-moi de le dire comme ça. No, sprawdźmy, jak to jest. Miejsce urodzenia Małoszyce, dwór w Małoszycach, dość szpetny swoją drogą. Już nie istnieje od czasów wojny. Nie ma go. Jest tylko miejsce po dworze. Donc, le lieu de naissance de Witold Gombrowicz, Małoszyce, où il y avait un manoir où il était né, ce manoir n'existe plus. Ça a été effacé de la carte. À Célé d'ailleurs, ah oui, c'est ça, j'ai oublié. J'efface les choses difficiles, je suis désolée. Teraz w Warszawie mieszkał przez sporo lat w takiej pięknej kamienicy secesyjnej, w wielkim, bardzo drogim mieszkaniu na ulicy Służewskiej. Tego domu nie ma. Można powiedzieć, że go nie ma trochę dlatego, że architekci należący do tego zespołu odbudowującego Warszawę byli niesłychanie antysecesyjni. Także ten dom, który nawet nie bardzo został zniszczony, został po prostu rozwalony, dlatego że im się to nie podobało. Im się podobał klasycyzm. Et puis à Varsovie, contrairement à ce qu'on peut dire de Małoszyce, l'immeuble où Gombrowicz vivait dans un très bel appartement, un immeuble qui était aussi très beau et qui représentait le style d'art déco de la sécession. Donc il faut dire qu'il n'existe plus non plus. Il n'existe non plus parce que les architectes qui essayaient de rebâtir, de redéfinir la Varsovie après la guerre, comme ce bâtiment a été détruit et comme ces architectes n'aimaient pas du tout le style art déco, la sécession, donc ils ont rebâti ce bâtiment de manière complètement différente. No cóż, dom przy Chocimskiej, gdzie mieszkał Gombrowicz po śmierci swojego ojca i mieszkała jego rodzina, nie jest specjalnie ciekawy i właściwie nie ma jakichś legend. On nie istnieje w świadomości społecznej, więc pozostaje znowu szereg miejsc w Argentynie, ale Argentyna jest daleko. Znaczy nie możemy budować muzeów w takich miejscach, które powinny należeć do Argentyńczyków czytających Gombrowicza, czytających inaczej niż my. Donc, après ce premier appartement, donc ce bel immeuble qui était situé près de la rue Służewska, donc l'autre bâtiment près de la rue Chocimska, où la famille Gombrowicz vivait après la guerre,
on peut dire qu'il n'y avait aucune légende qui était liée à cet immeuble de Chochimska. Et à part ces appartements à Varsovie, on sait que Gombrowicz a passé beaucoup de temps en Argentine. Mais comme il y a beaucoup de lieux où il vivait, et comme il faut apparemment laisser aux Argentins qui connaissent mieux les espaces, le fait de rebâtir la mémoire de Witold Gombrowicz là en Argentine. A jednak jest taka siła, która pcha nas do tego, żeby zwiedzać miejsca gombrowiczowskie. Ja pisząc książkę, taką powiedzmy popularną monografię w serii A to Polska właśnie, starałem się zobaczyć wszystko, znaczy być właśnie we Wszechświętem, gdzie w kościele, w którym Gombrowicz był chrzczony, być no, przynajmniej na miejscu dworu w Małoszycach, szukać grobów rodzinnych w Przybysławicach. Potem wyjeżdżałem do Francji i nawet dojechałem do Banyuls, gdzie jak wiadomo Gombrowicz zjeżdżał na rowerze pijany światłem i winem i zjechał na taki mały ryneczek na brzegu morza i kręcił się w kółko i nie mógł się zatrzymać, tak był pijany. Donc, dans un livre de popularisation que j'ai écrit dans le cadre des livres de la série A to Polska właśnie, Voici la Pologne, il faut dire que j'ai essayé de retracer les pas, les chemins faits par Gombrowicz, parce qu'il faut dire qu'il y a quand même une force qui attire de suivre les pas de Gombrowicz en général. Donc moi-même, dans ce livre, j'ai essayé de raconter des petites histoires, des lieux tels que Wszechświęte, donc un village dans lequel se trouvait l'église où Gombrowicz était baptisé, donc le manoir à Małoszyce. Puis je suis allée aussi en France et à Banyuls, je ne sais pas si je me souviens bien de nom, où on connaît une petite histoire où Gombrowicz descendait à vélo, ivre de lumière et de vin, et qu'il faisait les tours sur une petite place, tellement il était ivre. Jak widać, te miejsca są bardzo mocno związane z takimi autobiograficznymi opowieściami Gombrowicza, bo dla niego jednak autobiografia była czymś szalenie ważnym, jako taka marszruta, którą przebył w życiu i którą próbował sobie wyjaśnić. Próbował wyjaśnić sobie jej ważność, jej istotność. Donc il faut dire que ces lieux, ces voyages font une partie des histoires autobiographiques, des contes autobiographiques, des récits autobiographiques, parce que l'autobiographie était quelque chose de très important pour Gombrowicz, parce qu'il trouvait ce qu'il a vécu en tant qu'un trajet, un itinéraire qu'il essayait de retracer, de montrer. De comprendre. A zatem wydaje się, że Gombrowicza muzeum powinno być takim muzeum zapisującym ruch i wyrażającym ten ruch, związanym z tym ruchem. To znaczy to mogą być i muszą być jakieś miejsca wybrane, nie bez powodu, ale one jakby odsyłają poza siebie. Et donc il faut dire que en créant un musée de Gombrowicz, il faut surtout essayer d'enregistrer et de montrer le mouvement. Le mouvement, bien sûr, aussi des lieux choisis, mais toujours les lieux, les endroits qui renvoient à quelque chose. Janusz Margański napisał taką książkę, która się nazywa Gombrowicz Wieczny debiutant. Można powiedzieć, że on był debiutantem jako pisarz, ale był też debiutantem jako mieszkaniec. Il faut mentionner ici aussi le livre de Janusz Margański qui a écrit le livre intitulé Gombrowicz Wieczny débutant, donc Gombrowicz, le débutant éternel, incessant. Et
Znaczy, że trzeba zapisać ruch. Ah oui, où il a essayé de montrer les événements et le mouvement de Gombrowicz, de le retracer, de le remontrer. Mhm. No, w ten sposób dotarliśmy do tych dwóch miejsc, które stały się takimi, można powiedzieć, fokusami, prawda, w których się zbiera to, co wiemy o życiu Gombrowicza i mówi się o tym życiu i również o twórczości. Te dwa miejsca to Wsola w Polsce i Vence we Francji. No, Wsola oczywiste jest... Non, donc, je suis désolée. Non, donc il faut dire qu'ainsi on arrive à deux endroits, à deux lieux où se focalise la vie de Gombrowicz. Et c'est Wsola en Pologne et Vence en France. Wsola leżąca w dziwnym miejscu, dlatego że Wsola jest w tej chwili jakby ogarnięta przez taką strefę handlu i małego przemysłu wokół Radomia, więc taki kapitalizm dość świeżego chowu ogarnia te Wsole. To jest taki punkt, który zupełnie nie pasuje do reszty. No, lepiej jest w Vence, dlatego że tam udało się zachować to piękno tej starej, bardzo, bardzo wspaniałej miejscowości. Donc Wsola d'abord. Wsola qui aujourd'hui est un espace de commerce et de petite industrie où on voit bien les fruits du jeune capitalisme et ce qui n'est pas très flatteur, il faut dire. Et on peut dire qu'en comparaison, Vence a beaucoup mieux tenu en fait le défi du temps parce que la ville a bien gardé cet esprit ancien que l'on voit très bien toujours. No więc tak, można powiedzieć, że to miejsce, zarówno jedno, jak i drugie, nie tyle zbiera jakąś masę pamiątek, bo tych pamiątek jest niewiele. Gombrowicz niewiele zdołał zachować pamiątek ze swojego życia, ale tam się fokalizuje, tam jest to centrum myślenia o Gombrowiczu jako człowieku w ruchu, człowieku twórcy literatury, twórcy losów swoich bohaterów. Donc ces deux villes gardent les souvenirs, et les souvenirs en tant qu'objet étaient peu nombreux, il faut dire, parce que Gombrowicz les gardait. On a gardé peu de Gombrowicz laissait peu, mais dans ces deux villes se focalise tout ce qui constitue la culture et tout ce que Gombrowicz a utilisé pour créer ses personnages. Dlatego to nie jest istotne, ile czasu Gombrowicz spędził w tych miejscach. Istotne jest to, że one się stały miejscem, czy miejscami, w których się podejmuje ten trud opisania człowieka w ruchu. I dlatego te muzea mają charakter właściwie takich centrów przekazywania informacji, organizowania jakichś, nie wiem, wycieczek, prawda, organizowania wędrówek śladami Gombrowicza i to wędrówek zarówno takich geograficznych, jak wędrówek po literaturze czy po historii jego czasów. Donc ces deux lieux qui montrent surtout l'homme en mouvement. Ces deux lieux sont pleins en fait de ce mouvement visible en tant que les excursions, aussi bien les excursions en espace que les excursions intellectuelles, les excursions littéraires. No i mówiąc na zakończenie, to jest rzecz dosyć, właśnie coraz częstsza w ostatnich latach, że pojawiają się takie właśnie muzea, które nie są zbiornicami pamiątek materialnych. Tak jest na przykład z Muzeum Szulca w Drohobyczu, które w gruncie rzeczy jest tylko takim wstępem do muzeum. Jest taka sala, salka właściwie,
w liceum, w którym on był nauczycielem, a które teraz należy do Uniwersytetu Iwana Franki. Więc ta sala służy no, często jakimś pokazywaniu ludziom jakichś motywów szulcowskich, ale tak naprawdę Muzeum Gombrowicza, Muzeum Szulca to jest Drohobycz, prawda, i okolice Drohobycza. To się rekonstruuje w Drohobyczu. Podobnie jest w Vence i w willi Aleksandrine i we Wsoli. Znaczy one są takimi centrami organizacji i w tych muzeach ludzie, którzy pracują nad tym, sont najważniejsi. Donc ces musées à Psola et à Vence constituent une sorte de musée un peu moderne parce que ce ne sont plus les musées qui sont constitués par des collections d'objets comme on était habitué avant. Et c'est aussi le cas du musée de Bruno Schulz à Drohobycza. Qui en fait n'est pas, on ne peut pas dire que c'est entièrement un musée, mais c'est plutôt une introduction en musée, parce que ce musée est constitué par une salle, pour ne pas dire une petite salle, faisant partie d'un lycée qui était fréquenté à l'époque par Bruno Schulz. Et ce lycée fait aujourd'hui partie de l'université d'Ivan Franka. Mais il faut dire que le vrai musée de Schulz, c'est la ville de Drohobycz et tous les alentours de la ville. Et c'est aussi le cas de Witold Gombrowicz, parce que c'est Vence et c'est Psola. À Vence, Villa Alexandrine, et à Psola, l'immeuble où a vécu la famille. Donc il faut dire qu'en fait, ce sont les centres d'organisation où les gens qui y travaillent, les personnes qui y travaillent, font tout pour transférer ce mouvement, pour transférer l'histoire de Gombrowicz. Dziękuję bardzo, panie profesorze, drogi Jerzy, za właściwe przedstawienie idei naszego muzeum. Ja tylko już jakieś didaskalia dopowiem i mam nadzieję, że to da obraz tego, co robimy zwykle w naszej instytucji. Dwa zdania o historii tego miejsca jeszcze, proszę państwa, jeśli... Je voudrais justement remercier Monsieur le professeur de nous avoir montré la vraie idée de fonctionnement de ces deux musées. Moi, je ne veux dire que quelques mots en tant que didascalie pour montrer comment ça fonctionne. Tak, ja przepraszam w ogóle, jeśli będę się rozgadywał, to proszę lekko tupać albo kasłać, będę się streszczał. Je vais justement vous demander que si je vais parler trop, il faut me donner des signes. No bo ja w Soli mogę długo, bo to 12 lat mojego życia, więc... Parce que je peux parler beaucoup de Psola, comme cela constitue en fait 12 années de ma vie. Ale już o samej Psoli. Miejsce związane z Gombrowiczami od lat 20. ubiegłego wieku. Donc Psola, c'est un endroit qui est lié à la famille de Gombrowicz depuis des années 20 du XXe siècle. Brat Witolda Gombrowicza, Jerzy, żenił się w ten majątek. Le frère de Witold Gombrowicz, Jerzy, on peut dire qu'il a habité cet endroit de Psola par mariage. Był rodzajem stereotypowego ziemianina, inteligenta przedwojennego. Liznął trochę wiedzy, jak na dzisiejsze standardy to nie trochę, ale nie dbał o gospodarstwo, nie dbał o majątek, który zdobył. Zresztą miał taką dewizę, że i tak będzie wojna, więc nie ma się co tym za mocno przejmować. Donc ce frère de Witold Gombrowicz, je représentais de quelque manière la petite noblesse terrienne, mais il était en même temps intellectuel, mais il faut dire en même temps qu'il ne soignait pas trop ce qui lui appartenait, il ne soignait pas trop les terres, ses propriétés, parce qu'il croyait quand même que la guerre devait éclater.
Dość powiedzieć, że kiedy Jerzy stał się właścicielem tego majątku, liczył on sobie 600 hektarów. Kiedy Niemcy w roku 1942 przejmowali totalnie zadłużony i wielokrotnie licytowany majątek, liczył on sobie 60 hektarów, a myśmy przejęli 6 hektarów. Tak. Donc l'histoire de Fsola et de toute la propriété est assez importante et intéressante puisque Jerzy, il possédait quant à lui 600 hectares. Quand les Allemands dans les années 40 prenaient cette propriété, elle était déjà endettée à plusieurs reprises et elle ne comptait alors que 60 hectares. Et nous, quand on a pris Fsola, ce n'était que 6 hectares. Po wojnie było już zupełnie klasycznie, można by to jednym zdaniem streścić jak w PRL-u, to znaczy posterunek milicji obywatelskiej, przez chwilę szkoła, potem, jak głosi legenda, hodowla jedwabników, ale to nieprawda, ale legenda piękna, a następnie domy pomocy społecznej dla osób z niedorozwojem umysłowym. Donc après la guerre, l'histoire de Fsola se montrait ainsi. Il y avait la poste de police, puis une école, puis on dit, il y a une légende qu'on élevait des vers à soie, et finalement... Et puis finalement, oui, une maison d'aide aux personnes handicapées mentalement. A ponieważ na początku tego stulecia standard opieki nad niepełnosprawnymi podniósł się znacznie, wybudowano im nowy dom, nowoczesny, a pałac popadał w ruinę. Były próby sprzedaży go jakimś prywatnym inwestorom, ale nieudane. Donc, comme cette histoire dont on a mentionné avant, ça représentait bien l'histoire de la République populaire de Pologne. Il faut dire aussi que plus tard, comme on sait qu'il y avait ce maison d'aide pour les personnes handicapées, il faut dire qu'on a commencé à les soigner un peu mieux. Donc on a fondé une autre propriété où il y avait de meilleures conditions. Mais ainsi, l'immeuble, le bâtiment de Fsola a commencé à tomber en désuétude et tomber en ruine. Il y avait des investisseurs privés qui essayaient de s'approprier de cette propriété, mais finalement ça tombait toujours en désuétude. I pewnie budynek by popadł w kompletną ruinę, gdyby nie z jednej strony grupa społeczników oraz o dziwo polityków, co prawda samorządowych. No? Tu veux terminer ta phrase? No dobrze, ja mogę dłużej. A z drugiej strony Muzeum Literatury w Warszawie, nieżyjący już pan dyrektor Janusz Odrowąż-Pieniążek oraz pani Jolanta Pol, którzy lobbowali bardzo mocno za utworzeniem Muzeum Witolda Gombrowicza we Wschodzie. On va apprendre. Donc, il faut dire qu'il y avait quand même des gens qui essayaient de faire quelque chose avec pour que la propriété de Fsola ne tombe complètement en ruine. Donc, il y avait aussi bien les politiciens, ce qui peut être bizarre, mais c'était les hommes politiques locaux. C'était aussi c'était aussi, pardon. C'était aussi les gens, les activistes locaux qui essayaient de faire quelque chose. Mais de l'autre côté, c'était aussi le musée de la littérature, et notamment Janusz Pieniążek et Jolanta Pol, qui essayaient de ne pas permettre d'oublier la propriété de Fsola. A ponieważ mogli liczyć na wsparcie i pomoc pani Rity Gombrowicz, z którą liczono się w kręgach decydentów, to w końcu się udało. Et comme on comptait beaucoup sur Madame Rita Gombrowicz, qui était très importante pour ceux qui essayaient de faire quelque chose de manière littéraire, on a finalement abouti. To wiem, że liczono się od marszałka Mazowsza, który mówił to na otwarciu naszej instytucji. Donc c'était aussi le maréchal de la Voïvodie qui était présent au moment de l'ouverture du musée.
Ja postaram się ograniczyć anegdoty, które mam w pamięci, ale jedną muszę Państwu powiedzieć. Otóż jedną z założycielskich jakby historii naszego muzeum jest historia dwóch mostków. Je vais essayer de ne pas trop tomber dans les anecdotes que je connais plusieurs. Donc, je vais justement vous dire une petite histoire, une petite anecdote concernant deux ponts, parce que les ponts étaient importants. Jeden z nich, wspominany przez Gombrowicza we wspomnieniach polskich, to ten, którym rzekomo z narażeniem życia miał biegać po nocy do Krysty Janowskiej, do pobliskich Bartodziejów, jak mówił, swojej pierwszej miłości. Donc le premier pont, c'était le pont qui était mentionné dans les souvenirs de Pologne, wspomnienia polskie, où Gombrowicz racontait une petite histoire concernant le pont de Bartodzieje, par lequel il essayait de joindre, selon la légende, Krystyna Janowska, oui, à Bartodzieje, qui était sa première bien-aimée, son premier amour. Nawiasem mówiąc, Gombrowiczowi oczywiście, jak opowiadał o swoim życiu, absolutnie nie należy wierzyć. Myśmy sprawdzili, mostek był całkiem solidny, jak wspominali starzy mieszkańcy okolicy, a rzeczka taka, że można ją było przejść zamaczając nogi po kolana. Donc il faut bien aussi tenir compte du fait que Witold Gombrowicz, ce qu'il racontait n'était peut-être pas toujours vrai. Parce que les habitants de la localité disaient qu'aussi bien le pont n'était pas tellement dangereux parce qu'il était assez ferme et la petite rivière, hein, on pouvait la traverser même à pied. I to pierwszy mostek, a drugi mostek to była cena za to, żeby starosta powiatu radomskiego zgodził się sprzedać marszałkowi Mazowsza pałac. Otóż zażądał ni mniej, ni więcej, tylko wyremontowania innego mostu na tej samej rzece. Donc le deuxième pont, c'était l'histoire du fait que les maréchals de la voïvodie voulaient acheter la propriété d'Opsola. Et en fait, il l'a fait au prix du deuxième pont, c'est ça? Ah, parce qu'il a promis la propriété au starost, au palatin, je ne sais pas si on le dit à l'époque. Oui, donc c'était l'histoire d'un échange. I tak w roku 2005 oficjalnie powstało Muzeum Witolda Gombrowicza. Działalność zaczęliśmy 4 lata później, tam trwał remont, potem miałem przyjemność prowadzić remont po remoncie, a potem jeszcze jeden remont po remoncie. Donc, même si le musée a été ouvert en 2005 de manière officielle, en fait, puis c'était des rénovations qui duraient et duraient, et ainsi le bâtiment et le musée étaient réouverts en 2009, mais les rénovations duraient quand même. Żeby Państwa nie zanudzać moją osobistą historią z czasów, kiedy częściej niż dziennik Gombrowicza czytałem dzienniki budowy, to na tym ten wątek budowlany urwę. Donc, mais pour ne pas trop vous prendre la tête de mes histoires privées où je lisais beaucoup plus souvent que le journal de Sienkiewicz, pardon, de Gombrowicz, les journaux de travaux de chantier, je vais passer aux autres choses. Zanim rozpoczęliśmy działalność, musieliśmy oczywiście to muzeum wymyślić. Ekspozycja to jedno, ja nie będę się o niej tutaj rozwodził, nie będę Państwu opowiadał szeroko, ona jest na obrazkach w tle, a poza tym zapraszam serdecznie do Wsoli, bo to trzeba zobaczyć. Donc, avant que l'on a en fait ouvert vraiment le musée, il fallait l'inventer. Et il fallait inventer toute exposition, tout cela, mais je ne vais pas trop tarder. Il faut justement que vous alliez là pour visiter le musée. En fait, pardon, vous voyez les images des deux musées, aussi bien du musée d'Opsola que le musée Avance derrière nous. Ponieważ każda taka instytucja powinna mieć jakąś swoją opowieść założycielską, jakiś mit założycielski. Dla nas takim mitem, opowieścią założycielską stała się pewna rozmowa z końca przełomu czerwca-lipca 1939 roku. Et comme chaque institution, chaque musée doit avoir quelque sorte de récit, de mythe fondateur. Dans notre cas, c'est une histoire de la charnière de juin et de juillet de l'année 1939.
Otóż Jerzy Szymkowicz-Gombrowicz, brat Witolda, wspominał tę rozmowę tak, że Witold pytał, czy ma płynąć do Argentyny, ponieważ miał świadomość, że wojna jest blisko. Jerzy Gombrowicz był takim rodzajem oficera rezerwy, który lubił konie, parady. Był poniekąd autorytetem dla Witolda, jeśli chodzi o sprawy wojskowości. Donc, à l'époque, donc à la charnière de juin et de juillet 1939, Witold Gombrowicz a posé la question à son frère Jerzy Szymkowicz-Gombrowicz de savoir s'il lui fallait partir, aller en bateau en Argentine, comme on savait que la guerre approchait. Et ici, il faut mentionner que Jerzy, donc son frère, il était de quelque manière un officier de réserve. Il se fascinait par des chevaux, il se fascinait par la guerre et il constituait dans la thématique de la guerre un idéal, un moteur pour Witold. A Witold chciał usłyszeć jego opinię i usłyszał, myślę, taką, jaką chciał usłyszeć. To znaczy, że na wojnie pożytku z niego żadnego nie będzie, więc niech płynie. Donc en fait, il faut dire que Witold a reçu de son frère une réponse qu'il voulait en fait recevoir, de savoir que même si la guerre éclatait, il ne pouvait pas y jouer un grand rôle. Il ne pouvait pas y jouer un grand rôle, donc il fallait plutôt qu'il parte. Ale wyobraźmy sobie, co by usłyszał, co by zrobił, gdyby usłyszał inną opinię i gdyby do tej Argentyny na przykład pod wpływem tej opinii nie popłynął. Nie mielibyśmy takiego Gombrowicza, jakiego mamy. Donc on peut seulement imaginer ce qui pouvait se passer si cette suggestion de fraternelle était différente. On n'aurait probablement pas un écrivain que l'on connaît. Dlatego to miejsce wydaje nam się z tego powodu tak ważne dla biografii twórczej Gombrowicza. Et c'est pour cela que ce lieu, le lieu de Wsola, nous paraît tellement important pour la biographie et surtout pour la biographie littéraire de Witold Gombrowicz. Ale wymyślić sobie opowieść nie jest trudno, w końcu muzea oparte są właśnie na takich zmyśleniach. Mais il n'est pas difficile de trouver une telle explication, puisqu'on dit souvent que les musées sont bâtis sur de telles histoires inventées. Musieliśmy rozwiązać problem, o którym mówił Jerzy, a który streszcza się być może w takim zdaniu Gombrowicza, że muzea są rzeczą arcynudną, przyprawiającą o ból głowy. Musieliśmy wymyśleć, co zrobić, żeby zwiedzających i naszych gości nie bolała głowa. Il nous fallait aussi résoudre le problème dont parlait Witold à Jerzy, que les musées en général étaient quelque chose d'archi ennuyeux, qui faisait mal à la tête. Donc c'était à nous de résoudre ce problème. Jeden z pomysłów zawierał się już w samej ekspozycji, to znaczy to jest ekspozycja, którą można zwiedzić, no może nie w kwadrans, ale w 30 minut. Donc une idée est inclue dans l'exposition même, que normalement on peut dire qu'on pourrait, voilà, vous voyez là derrière, et qu'on peut dire que normalement on peut visiter en 15 minutes, peut-être une demi-heure. Mamy bardzo interesujące pamiątki po Gombrowiczu podarowane nam przez Ritę Gombrowicz, ale nie jest ich dużo. Stąd pomysł, żeby to było muzeum do czytania. Na ekspozycję składają się też bardzo trafnie zresztą przez panią Jolantę Pol dobrane cytaty z tekstów Gombrowicza. On dispose aussi de certains objets, des souvenirs qui nous ont été offerts par Madame Rita Gombrowicz. Ils ne sont pas nombreux et pour cela, on a décidé de faire de ce musée une sorte de musée qui va servir à lire. Et ainsi, on a mis plusieurs citations de Witold Gombrowicz un peu partout dans le musée. Tak czy inaczej, ta ekspozycja nie jest do ponownego zwiedzania. To rzadko się trafia, że ktoś wraca, żeby sobie ją obejrzeć raz jeszcze. On peut dire que c'est une exposition où, dans la plupart des cas, on ne revient plus. Il suffit de la voir une seule fois.
Ale wracają do nas bardzo chętnie nasi wspaniali goście na wydarzenia, które organizujemy, przeróżne wydarzenia od bardzo wysublimowanych spotkań literackich po formy popularniejsze, po formy muzyczne, z tym, że tak mamy taką jedną zasadę. Albo zaproszony przez nas artysta zmaga się z formą i to jest widoczne w jego twórczości, albo też posługuje się dobrym tekstem. Przepraszam, że tak. Dobrym tekstem. Mais même si l'exposition, pour l'exposition, on ne revient pas, dans la plupart des cas, nos visiteurs reviennent pour plusieurs événements que l'on organise, qui sont d'un côté très sublimes, comme des rencontres littéraires. De l'autre côté, ils servent plus à la popularisation, mais les artistes qui viennent chez nous doivent ou bien se battre contre la forme, ou bien doivent bien utiliser des bons textes. Ewa opowie o konkretach, liczbach i nazwiskach, bo taki mamy podział. Ewa zajmuje się konkretami. Natomiast dlatego bez niej bym zginął. Natomiast ja jeszcze chciałem 2 zdania powiedzieć o tej naszej filozofii działalności. Donc moi, je vais vous parler un tout petit peu de la philosophie de nos actions et Eva, quant à elle, va nous raconter des chiffres, des nombres, des noms, parce que c'est comme ça que l'on partage nos tâches. Mais d'abord, je vais dire encore quelques mots sur cette philosophie de notre existence. Staramy się być w tym dość gombrowiczowscy i łączyć, mam nadzieję, udanie wysokie z niskim, tak w sprawach programowych, jak w sprawach ekspozycji. Może najlepiej ilustrują to nasze najnowsze nabytki. Donc on essaie d'être le plus gombrowicien possible, aussi bien par le programme que par l'exposition. Otóż mam na myśli nocnik podarowany nam przez Rusowicza, który był chrześniakiem Witolda Gombrowicza. Witold Gombrowicz wymyślił tak oryginalny prezent, niby oczywisty, ale Eichler pomalował ten nocnik we wzory gombrowiczowskie. Stał gdzieś na szafie u państwa Rusowiczów i nasz wysłannik wyżebrał go dosłownie i znalazł się w ten sposób we wsoli. Donc il y a aussi une petite histoire de pot, mais un pot assez particulier, que l'on a vraiment mendié auprès de... auprès de Rusowicz, qui en était propriétaire, et qui était en fait... Parce que c'était un don offert au filleul de Witold Gombrowicz à l'occasion de son baptême. I drugi nasz nabytek to wanna państwa Gombrowiczów. Et l'autre chose que l'on a acquis, c'était la baignoire de Monsieur et Madame Gombrowicz. I to jest scenariusz trochę jak z Monty Pythona, kiedy parę lat temu po raz pierwszy, dzięki zresztą zaproszeniu Justyny Kowal, którą witam serdecznie. Et c'est une histoire appartenant un tout petit peu au monde de Monty Python, parce qu'on était à l'époque invité par Madame Justyna Kowal ici présente. Zobaczyłem, że wanna, znaczy nie tak, zobaczyłem jakąś wannę, która znalazła się na kupie gruzu. C'était à Vence, tac. Donc c'est à Vence où on était invité que j'ai vu un baignoire qui était sur un tas de débris. Okazało się, że jest to autentyczna wanna, w której nakąpała się pani Rita na przykład. Mais on a tout de suite appris que c'était le vrai baignoire où prenait de bain Madame Rita Gombrowicz, entre autres. Et Psina. Tak, i Psina, pies państwa Gombrowiczów, tak. Et Psina, le chien de Madame Monsieur Gombrowicz. A to, proszę państwa, tajemnicze. Rita nie wspomina o Witoldzie. Mais c'est bizarre parce que Rita ne mentionne pas Witold en racontant l'histoire de ce baignoire. Dobrze, wracając do tej... Ah bah oui.
Ah, parce que Witold Gombrowicz, c'est Madame Gombrowicz qui nous explique que Witold Gombrowicz était asthmatique, donc il était difficile pour lui justement de prendre les bains. W każdym razie, jak zobaczyłem tę wannę i dowiedziałem się, że ona po prostu zwyczajnie nie zmieściła się na ekspozycji, to powiedziałem, zabieramy ją do Wsoli. Nasi wencjańscy partnerzy myśleli, że żartuję, ale ja nie żartowałem. Donc quand on a vu ce baignoire et nos partenaires de Vence ont dit que ils ne vont rien faire avec parce qu'il n'y avait plus de place, moi je me suis dit alors il faut que l'on prenne ce baignoire à Wsola. Et même s'il y avait des regards suspects de la part des Wąsois, bon, on l'a pris. Nie wchodząc w szczegóły, bo jak powiedziałem, to scenariusz jak z Monty Pythona, ale przywieźliśmy wannę do Wsoli. Stanęła w tym samym pomieszczeniu, w którym znalazł się nocnik i który nazwaliśmy nie przypadkiem czystelnia, ponieważ u nas w wannie bez wody, ale można poczytać Gombrowicza. Donc le baignoire dans l'histoire, je vais vous sauver des détails de cette histoire vraiment de Monty Python. Donc il faut dire qu'on a trouvé le lieu pour ce baignoire dans le même endroit, dans la même pièce où il y avait déjà le fameux pot et que l'on a appelé czystelnia. Comment le traduire? De nettoyer. Ouais, c'est l'idée qui lie en polonais le mot de czytelnia, donc salle de lecture, et le fait d'être propre, de se nettoyer. Je ne sais pas, il nous faut trouver un mot. Cieszy się ogromnym wzięciem u zwiedzających. To jest najchętniej w tej chwili odwiedzana część naszej ekspozycji, ale to jest, proszę Państwa, przykład, jak musimy kusić, działając poza centrami kultury, poza centrami akademickimi i artystycznymi. Donc il faut dire que maintenant czystelnia, qui sert à lire dans un baignoire sans eau, constitue le lieu le plus visité et où on passe le plus de temps. Donc on peut dire que c'est une des plusieurs idées peut-être d'attirer le public dans des lieux qui sont hors les centres universitaires, hors les centres littéraires culturels. Już oddaję głos Ewie, żeby opowiedziała o tych konkretach. Zrobi to na pewno krócej niż ja, ale o jednym muszę powiedzieć, bo jest to taki mój osobisty powód do dumy. Donc avant que je donne la parole à Eva qui va vous raconter les choses, j'espère que plus brièvement que moi, je vais vous dire encore une chose. Ale też jest to przykład, jak realizują się marzenia. Myśmy z panią Zitą o tym pomyśle rozmawiali wiele lat temu, potem z Jerzym Jarzębskim. Qui veut dire quelque chose? Czy chciałby coś powiedzieć? Donc, je voudrais vous raconter d'une chose avant que je passe le micro. Donc, c'est une histoire assez privée dont je veux parler et où on mentionne Rita Gombrowicz et on mentionne Jerzy Jarzębski. Qui veut prendre la parole maintenant? Historia wanny i historia nocnika pokazuje, w jaki sposób egzystują przedmioty w tym muzeum. Że one są centrum akcji. Nie pokrywają się kurzem w gablocie, tylko służą do organizacji pewnych performansów. Dlatego również w tym muzeum jest ważne to, że do Gombrowicza podchodzą ludzie, którzy są z coraz to nowszych, innych pokoleń i takich, powiedzmy, szkół interpretacyjnych. Dlatego Gombrowicz żyje w części muzeum. Donc il faut dire que c'est... Ça marche pas, on va voir, pardon. Ça marche. Donc il faut dire que comme ça, on peut dire qu'on crée les histoires des objets, on retrace l'histoire des objets qui attirent les gens, qui font venir les gens pour connaître les histoires. Po takiej puencie to pozostaje mi tylko zaprosić Państwa do Wsoli i oddać głos Ewie, żeby opowiedziała krótko o konkretach. Ayant entendu ceci, il ne me reste que de passer la parole à Ewa Witkowska et de vous inviter pour venir justement visiter Wsola. Jako klasyczne muzeum mieszczące się przy drodze zastanawialiśmy się, co zrobić, żeby publiczność wracała do Gombrowicza i zaglądała do Gombrowicza wielokrotnie.
Comme c'est un musée classique, disons classique, qui est près d'un chemin, on se posait souvent la question comment faire pour que le public revienne vers nous. Receptą na to stały się właśnie wydarzenia kulturalne, dostępne dla publiczności dzięki temu, że są one bezpłatne, to też dzięki wsparciu sponsorów, o których powiem za chwilę. Donc on a décidé, on a trouvé une idée, une solution par l'organisation des événements qui sont accessibles à tout le monde parce qu'ils sont gratuits. Et ici, je vais mentionner aussi un tout petit peu nos sponsors qui nous subventionnent. Są to przede wszystkim wydarzenia literackie, spotkania literackie, ale również monodramy, dyskusje czy koncerty. Ce sont surtout les événements littéraires dont on a la plupart, mais ce sont aussi des monodrames, des concerts et des rencontres littéraires. Dwukrotnie gościliśmy noblistkę Olgę Tokarczuk, ale nie tylko, również Andrzeja Stasiuka, Marka Bieńczyka, Andrzeja Barta czy Dorotę Masłowską. On a accueilli 2 fois notre prix Nobel, Olga Tokarczuk, mais aussi Andrzej Stasiuk, Marek Bieńczyk, Dorota Masłowska et Andrzej Bart. I wielu innych Plusieurs oczywiście. autres, bien sûr. Jeśli chodzi o aktorów, których zaprosiliśmy, to między innymi znany Państwu też z Comédie Française Andrzej Seweryn. Parmi les acteurs que l'on a invités, on peut mentionner Andrzej Seweryn, qui est bien connu, même ici, comme appartenant à la Comédie Française. Ale również Jerzy Radziwiłowicz, Adam Ferency, Krzysztof Globisz, Dorota Segda czy Wiktor Zborowski. Mais aussi Jerzy Radziwiłowicz, Adam Ferency, Krzysztof Globisz, Dorota Segda ou Wiktor Zborowski, les acteurs connus en Pologne. Jak Państwo zapewne domyślacie się, dużą popularnością cieszą się również koncerty. Mais comme vous pouvez bien savoir, il y a aussi une grande popularité des concerts que l'on organise. Gościliśmy m.in. Magdę Umer, Stanisława Sojkę czy Muńka Staszczyka, ale także Grażynę Augustik, Włodzimierza Nachornego czy Andrzeja Poniedzielskiego. On a accueilli chez nous les concerts, entre autres de Magda Umer, de Stanisław Sojka, de Munik Staszczyk, de Grażyny Augustik, Włodzimierz Nachorny ou Andrzej Poniedzielski. I w ten sposób po 10 latach działalności okazało się, że publiczność, która przychodzi do nas na wydarzenia, to około 60% wszystkich odwiedzających. Et ainsi, on peut dire après 10 ans du fonctionnement de musée que les visiteurs que l'on accueille pour les événements constituent 60% de tous les visiteurs de notre musée. W pierwszym roku działalności muzeum odwiedziło około 4000, niespełna 5000 osób. Pendant la première année du fonctionnement du musée, on a accueilli 4000, presque 5000 de visiteurs. Dzisiaj jest to ponad 10 000 osób rocznie. Et aujourd'hui, c'est plus que 10 000 personnes par an. Należy podkreślić fakt, że muzeum mieści się przy drodze, o czym mówiliśmy już wiele razy, zatem trzeba do nas przyjechać specjalnie. Jesteśmy z dala od centrów kultury, zatem działamy trochę inaczej niż muzea w dużych miastach. Donc, comme on a déjà mentionné, le musée se trouve près de chemin, mais ce n'est pas tellement près que l'on puisse y accéder directement. Donc, il faut un peu trouver le chemin de ce chemin. Donc, ce n'est pas facile parce qu'on n'est pas près des centres de culture, des centres universitaires, de centres littéraires. Organizujemy zatem wydarzenia również adresowane do całych rodzin, wydarzenia odbywające się w plenerze, co widzieliście Państwo na tych filmach. On organise aussi les événements dont le public visé sont les familles entières. Comme vous pouvez bien voir, on organise des pique-niques, des événements en plein air. Nie można zapomnieć również o działalności związanej z Gombrowiczem, zatem wykłady, lekcje, prelekcje, zwiedzanie adresowane głównie do grup szkolnych, ale także grup turystycznych, które bardzo często przyjeżdżają i uczestniczą nie tylko w zwiedzaniu, ale też właśnie w formach wykładów na temat Gombrowicza. Donc on ne peut pas oublier aussi des événements et des activités pleinement gombrowicziens, c'est-à-dire les conférences, les prélections, les leçons organisées surtout pour le public scolaire, mais non seulement. Et donc on accueille aussi ces groupes scolaires pour ces événements, mais aussi pour ces conférences. Od 5 lat nasz kalendarz wydarzeń determinuje też inne bardzo ważne
wydarzenie literackie, nagroda imienia Witolda Gombrowicza. Donc depuis 5 ans, il y a aussi un autre événement, un autre point fort de notre calendrier qui détermine toutes nos actions et tout notre agenda, et c'est le prix littéraire Witold Gombrowicz, Której honorową patronką jest Rita Gombrowicz, a którą organizujemy wspólnie z samorządem Radomia. Et c'est le prix sous le haut patronage, sous le patronage de Madame Rita Gombrowicz, et que l'on organise avec les politiciens locaux. Nagrodę organizujemy właściwie ogłaszając ją w grudniu, a jej kolejne etapy to nadsyłanie książek, są to książki prozatorskie, debiuty, może to być pierwsza lub druga książka danego autora, napisana w języku polskim. Donc on proclame, si on peut le dire comme ça, le concours en décembre, puis dans le calendrier on a les étapes différentes. Il nous faut surtout envoyer des livres déjà publiés, mais qui sont les livres de quelque manière débutants. Ça ne peut être que le premier ou le deuxième livre d'un écrivain. Kapitule fachowej przewodniczy Jerzy Jarzemski, obecny tutaj. Kapituła w czerwcu ogłasza 5 nominowanych, a we wrześniu wskazuje laureata. Wartość nagrody to 40 000 złotych. Jest to nagroda ogólnopolska. Donc le haut comité scientifique à la tête duquel se trouve monsieur le professeur Jerzy Jarzemski prend les décisions en septembre et le taux de prix c'est 40 000 zloty et c'est le prix à l'échelle nationale de toute la Pologne. Ten rok jest dla nas absolutnie wyjątkowy. Przede wszystkim ze względu na 50. rocznicę śmierci Witolda Gombrowicza i związaną z tą rocznicą dotacje z Ministerstwa Kultury, ale także od marszałka Mazowsza, znacznie zasobniejsze niż w latach ubiegłych. Mais cette année, il faut dire que c'est une année extraordinaire, aussi bien parce que c'est le 50e anniversaire de la mort de Witold Gombrowicz, et c'est pour cela que l'on a reçu des subventions spéciales de la part du ministère de la Culture et du Patrimoine national et de la part des pouvoirs locaux. Ale to również rok wyjątkowy dlatego, że w tym roku właśnie w maju oficjalnie staliśmy się instytucją prowadzącą Espace Gombrowicz we Francji. Mais c'est une année exceptionnelle aussi à cause du fait que en mai de cette année, on est devenu le gérant direct de quelque manière de l'espace muséal Avance. Espace otwarte jest od 2,5 roku i tam frekwencja to około 4000 osób rocznie. I ta instytucja cały czas się rozwija, ona właściwie dopiero stawia swoje pierwsze kroki. Et il faut dire que l'espace muséal Gombrowicz Avance existe depuis 2 ans et demi en accueillant 4000 personnes par an, mais en fait ce ne sont que les premiers pas d'une jeune institution. Co ciekawe, połowę publiczności czy odwiedzających Espace Gombrowicz stanowią Polacy. Et ce qui va être souligné et ce qui est intéressant, la moitié des visiteurs constituent les Polonais. Zatem mamy ambicję, aby Espace stało się takim centrum kultury polskiej na południu Francji, oczywiście. Donc on a un but, une ambition de faire de Vence un centre culturel polonais dans le sud de France. Wskazuje wszystko na to, że nasze plany udają się. On nie powiedział o tym Tomasz wcześniej, ale jest jeszcze jedna rzecz, którą udało się zrealizować, marzenie Rity Gombrowicz. Et apparemment, cette ambition, ce but paraît être non seulement réalisable, mais même réalisé, et ce qui réalise en même temps aussi un rêve de Madame Rita Gombrowicz. To kongres, Międzynarodowy Kongres Tłumaczy Gombrowicz na językach, który odbył się w tym roku we Wsoli oraz później w Wąs. Et on parle notamment du grand congrès des traducteurs de Witold Gombrowicz, qui a été réalisé cette année en Pologne, à Wsola, à Radom, mais aussi à Vence, en France. W którym uczestniczyło kilkunastu tłumaczy z blisko 30 języków Gombrowicza, tak interesujących chociażby jak gruziński, arabski, macedoński czy białoruski. Chiński. Hebrajski. O matko, dajcie.
Donc, il faut dire que ce congrès, en polonais appelé Gombrowicz na językach, donc dans la traduction, disons directe, c'est Gombrowicz sur les langues, mais on a une autre traduction. Kilkudziesięciu. No, nie mamy jakieś po francusku? Po francusku? Nie, czy mamy tłumaczenie? Tytuły. Tytuł. A, Gombrowicz na językach. Dans les langues, Dans les langues. Gombrowicz dans les langues. Gombrowicz Ah dans les voilà. langues. Donc c'est une citation de Gombrowicz. Merci Małgosia. Donc il faut dire que c'était un événement, ce rêve de Rita Gombrowicz, c'était un événement important parce qu'on a accueilli une trentaine, une trentaine de traducteurs de tout le monde avec des langues de traduction tellement intéressantes que macédonien, bélorusse, grégorien, oui, géorgien, voilà, merci. Suomi, chinois, arabe, turc. Tak jak Państwo widzicie, to wydarzenie żyje jeszcze w naszych sercach i umysłach, bo odbyło się ledwie w połowie października. Donc comme vous le voyez bien, mesdames et messieurs, cet événement vit toujours dans nos têtes et dans nos cœurs parce que ça presque vient d'être terminé parce que ça a eu lieu au mois d'octobre. Na koniec podkreślę tylko, że organizowaliśmy je w Polsce, a we Francji mieliśmy partnera, był nim Instytut Adama Mickiewicza. Donc pour terminer, je veux dire justement qu'on a organisé presque tout en Pologne, mais en France, on avait un partenaire qui était l'Institut Adam Mickiewicz, Instytut littéraire d'Adam Mickiewicz de Varsovie. Pewnie o kongresie dopowie coś jeszcze Tomasz, więc oddam mu słuchawkę. Tomasz voudrait dire sûrement quelque chose à propos du congrès, donc je lui donne la parole. Ja już obiecuję, zawstydzony konkretnością Ewy, że nie powiem więcej ani jednego zdania, natomiast chciałbym prosić, żeby o obu muzeach, o tym, co o nich myśli i czy są dla niej ważne, powiedziała pani Rita Gombrowicz, a także chciałem prosić ją o kilka zdań o początkach Muzeum w Vans, bo to nie było ani takie oczywiste, ani proste, trwało kilkadziesiąt lat, zanim tam mogła ta przestrzeń muzealna powstać. Donc, intimidée par le propos concret d'Ewa Witkowska, je voudrais maintenant donner la parole à Rita Gombrowicz pour qu'elle nous raconte un tout petit peu l'histoire de la création de ces musées, parce que ça a pris plusieurs années, presque 60 ans. Je suis heureuse d'avoir l'occasion de remercier officiellement tout le monde. D'abord, je me confonds en reconnaissance parce qu'il y a tellement de monde à remercier que je ne sais plus par qui commencer. En tout cas, ce que je voulais vous dire, parce que M. Thomas m'a demandé de dire ce que je pensais du musée, c'était l'étonnement de ma vie que tout à coup, j'avais l'impression d'entrer dans la maison de ma belle famille parce que tout le monde était vivant. Parce qu'ils ont eu cette idée géniale, je ne sais pas qui a eu cette idée, de faire agrandir les photos, de sorte que c'est comme s'ils habitaient toujours leur demeure. Madame Gombrowicz, ma belle-mère, Yeji, mon beau-frère. On traduit en polonais ? Donc, je vais justement résumer en quelques mots pour ceux qui ne comprennent pas le français. Pardon. Donc, Madame Gombrowicz voulait remercier... Pardon. Tylko w kilku słowach powiem, bo désolé de traduire français en français. To w kilku słowach tylko dla tych, którzy francuskiego nie rozumieją. Powiemy to, co powiedziała pani Rita, że chciała przede wszystkim najpierw podziękować, ale że że jest tyle osób, którym chciałaby podziękować, aż nie wie od kogo zacząć, to dziękuję wszystkim. Ale chciałaby powiedzieć o tych kilku właśnie swoich wrażeniach, jakie miała z samego funkcjonowania muzeów. Kiedy weszła do Wsoli, powiedziała, że poczuła się jak w takim domu swoich teściów, bo nawet na zdjęciach, jak zobaczyła, widziała swoją teściową, widziała swojego szwagra Jerzego, bo Wsola miała genialny pomysł, żeby powiększyć te rodzinne zdjęcia i umieścić je na ścianach tego muzeum i uczynić z nich część ekspozycji. Oui, l'idée de musée, ça ne me flairait pas non plus, parce que Gombrowicz avait, quand il est mort, il y avait 2 valises.
il avait très peu d'objets. Et c'était pas possible d'imaginer qu'on fasse un musée qui, en général, les maisons d'écrivains, c'est là où ils ont vécu, là où il y avait des magnifiques meubles ou des meubles moins beaux, mais une existence, tandis que Gombrowicz, c'est l'essence de l'exil et du voyage, du nomadisme, et c'est un prototype de l'écrivain du XXe siècle qui n'avait rien, qui avait tout perdu, qui avait traversé les dictatures, tous les régimes. Et penser que Gombrowicz on n'a jamais trouvé un manuscrit d'avant la guerre. Faire des dourques, ça n'existait pas. Bakakai, personne n'a jamais retrouvé. Et Gombrowicz n'a jamais pu relire son œuvre, ses écrits d'avant la guerre. Il n'a pas connu tous les varias après la guerre. Il n'a jamais pu relire les envoûtés. Il me disait toujours, je me demande qu'est-ce que ça valait. C'était terrible cette histoire que je n'arrivais pas à finir, où il y avait un torchon qui bougeait tout seul. Voilà, il rêvait. Moi, je l'ai vu, Gombrowicz, seul, dans un appartement loué, qui était un meublé où il n'y avait rien à lui. Et toute sa vie, il n'a jamais possédé rien. Voilà. Justement, quelques mots. Je vais essayer de dire quelques mots. Więc sama ta idea utworzenia muzeum Witolda Gombrowicza wydała mi się dziwna, dlatego że w momencie śmierci po Witoldzie Gombrowiczu zostały 2 walizki, bardzo mało przedmiotów. Zazwyczaj ma się taką ideę muzeum pisarza, gdzie są wspaniałe meble albo trochę mniej piękne, ale gdzie widać te ślady życia, ślady egzystencji. A tak naprawdę Witold Gombrowicz, istotą życia, kwintesencją życia Witolda Gombrowicza było wygnanie. Była ciągła podróż. Był taki nomadyzm, takie uprawianie jakby nieustającej podróży, swego rodzaju wygnania. I w tym sensie Witold był, można powiedzieć, że był prototypem pisarza XX wieku, który nie miał nic, który przeszedł przez epoki różnych totalitaryzmów, po którym tak naprawdę nie zachował się sprzed wojny żaden manuskrypt i tylko ze wspomnień Witolda Gombrowicza wiemy, że jakie miał problemy i o trudnym pisaniu opętanych w świetle dążącej pochodni. I tak naprawdę pani Rita Gombrowicz poznała Witolda jako człowieka, który był sam w pustym mieszkaniu, który nie miał nic. On voulait, pour revenir, comment je me suis battue pour Vence, ce n'était pas pour avoir un musée, mais c'était l'idée que cette maison qu'il avait vraiment beaucoup aimée, Witold se sentait à la fin de sa vie dans ce meublé comme s'il habitait un palais, qu'enfin, c'est là qu'il a connu il a connu quand même une gloire. Pour un écrivain aussi difficile que lui, aussi hors norme, et il a connu, c'était la maison de la reconnaissance de son œuvre, c'était la maison de sa résurrection, quoi, parce que quand il est revenu de Berlin, il était, comme il dit, dans l'antichambre de la mort. Et cette maison, c'était une sorte de rêve de sa vie qui s'accomplissait. Trzeba powiedzieć, że Witold Gombrowicz czuł się po raz pierwszy w tym umeblowanym mieszkaniu dziwnie i trzeba powiedzieć, że jak na pisarza, który jest trudnym pisarzem trudnego języka, trzeba powiedzieć, że to muzeum, te muzea były tak naprawdę domem uznania dla jego dzieła i były miejscem jego rezurekcji, jego odrodzenia. Et comme les circonstances faisaient que cette maison appartenait à la mairie de Vence, la mairie de Vence l'avait achetée à la propriétaire, Madame Blacas, qui habitait au premier étage et que Witold aimait beaucoup, ils s'aimaient beaucoup tous les deux. On avait des très bonnes relations avec elle. Et quand Witold a eu le prix international, qui était de $20 000, nous avons sonné chez Madame Blacas et il lui a
dit métaphoriquement, mais il lui a présenté le chèque, il lui a dit, Madame Blacaz, vous nous vendez cet appartement et c'est vous qui avez gagné le prix Formentor. Cet appartement Avance, qui a été... To mieszkanie Avance zostało zakupione od właścicielki pani Blacaz, później z biegiem czasu przez władze miasta. Natomiast w momencie, kiedy Witold Gombrowicz dostał Międzynarodową Nagrodę Formentora w wysokości $20,000, poszedł do właścicielki domu, do pani Blacaz, żeby powiedzieć, wręczając jej czek, że oto tak naprawdę chciałby wykupić to mieszkanie i w ten sposób tak naprawdę to ona staje się posiadaczką Nagrody Formentora. Et à mon étonnement, j'ai appris après la mort de Witold qu'elle avait vendu cette villa à la mairie de Vanves, plusieurs années après, pour des raisons financières. Je crois qu'elle se faisait soigner. Bon. Et c'est là où nous avons commencé à rêver de faire de cette maison, en tout cas, qu'on signale la mémoire de Witold Gombrowicz. Et j'avais demandé si on pouvait donner le nom de Witold Gombrowicz à la petite rue qui passe devant, parce qu'à l'époque c'était très beau, parce qu'il y avait, au lieu de cet immeuble moderne en face, c'était un hôtel à l'italienne très ancien, et c'était très beau. Jak dowiedziałam się później, cała willa została przez właścicielkę sprzedana miastu i wtedy po latach zdałam sobie sprawę z tego, że trzeba jakoś zaznaczyć ten ślad, jakimś śladem pamięci tę egzystencję pisarza tam. I tak naprawdę był też pomysł, żeby nazwać imieniem Witolda Gombrowicza małą uliczkę, która była tuż obok i która była o tyle malownicza, że obok znajdował się piękny hotel we włoskim stylu. Et voilà comment on a commencé à rêver de faire un lieu de mémoire avec cette villa qui était, il faut le dire, c'était une villa exceptionnellement jolie et très, c'était fin de siècle, c'était tout ce dont un écrivain pouvait rêver pour avoir son lieu. Et quand enfin le maire de Vence, Monsieur Iacono, a été nommé, il était d'accord et on a décidé qu'on le ferait. C'était en 1989, voilà. C'était à l'époque où la Pologne devenait libre. Jako że marzyłam o tym, żeby utworzyć w tym mieszkaniu, w tej pięknej willi miejsce pamięci, bo tak naprawdę willa, która pochodziła z końca wieku, która była pięknym miejscem, była swego rodzaju ucieleśnieniem wszelkich marzeń, jakie mógłby mieć pisarz. I marzenie to zaczęło się realizować, kiedy do władzy w Wąs doszedł pan mer Iacono i zaczęło się to dziać w 1989 roku, a wtedy, jak wiemy, Polska odzyskiwała niepodległość. Tout à coup me vient à l'idée que peut-être Witold aimait tellement cette villa fin de siècle, peut-être que ça lui rappelait l'appartement de Varsovie qu'il avait habité et qui était détruit. Peut-être. Qu'est-ce que je me demande. Tak, zastanawiam się, czy to nie było też tak, że ta willa Aleksandrine w Vence była dla Witolda Gombrowicza swego rodzaju reminiscencją warszawskiego mieszkania, które bardzo lubił i wspominał. I pani Rita się zastanawia nad tym, czy rzeczywiście być może tak było. Alors qu'on croyait que Vence c'était déjà acquis, qu'il y aurait déjà un musée, qu'il y avait tous les signes sur le ciel et sur la terre qu'on aurait ce musée, eh bien non. Les choses ont traîné pour diverses circonstances. Le maire de Vence a eu beaucoup d'épreuves, etc. Et les choses ont traîné. Et moi, j'avais apporté les quelques souvenirs, les jumelles et tout. J'avais déjà apporté ça à Vence. Ils étaient dans une boutique du musée Villeneuve. Je ne sais pas si je leur ai demandé, c'est une histoire qui dure des années et des années. Je ne sais pas si on a transporté tous les objets, comme je l'ai demandé, au musée de Vsola.
voilà, les choses n'arrivent jamais comme prévu. On pensait que ce serait Vence, le premier musée, et tout à coup, il y a eu cela. I choć mogłoby się wydawać, że to muzeum w Wąs, skoro już tak naprawdę położono taki kamień węgielny do jego realizacji, że stanie się to szybko, że to muzeum szybko powstanie, ale nic z tego tak naprawdę, ponieważ samo utworzenie tej instytucji trwało w Wąs jeszcze przez wiele lat i mer Wąs musiał doświadczyć wielu problemów, wielu trudności, a pani Rita złożyła już tam wtedy pewne przedmioty, pewne pamiątki po Witoldzie, takie jak na przykład lornetkę i one były przechowywane w sklepie muzealnym w Villeneuve. I choć wydawałoby się, że Wąs powinno być pierwszym muzeum, które powstanie, tak naprawdę zaskakująco najpierw Muzeum Witolda Gombrowicza powstało we Wsoli. Donc Witold, qui n'a jamais rien possédé durant sa vie, il a deux magnifiques maisons après sa mort. Voilà. I tym samym Witold Gombrowicz, który za życia nie posiadał niczego, po śmierci został właścicielem dwóch wspaniałych domów. Non mais vraiment c'est une chose... La postérité de Witold Gombrowicz est quand même extraordinaire parce qu'il renaît toujours de ses cendres et je crois que s'il a frôlé la gloire, je crois qu'après 50 ans, on peut dire qu'il a fait sa place parmi les écrivains universels. Je crois qu'il a sa place, vraiment. I trzeba powiedzieć, że jakby to, co nastąpiło po śmierci Witolda Gombrowicza, jest czymś niezwykłym, dlatego że trzeba powiedzieć, że w pewien sposób Witold Gombrowicz teraz odradza się co chwila z prochów i że teraz po tych 50 latach, które minęły od jego śmierci, tak naprawdę wydaje się, że w końcu odnalazł należne mu miejsce w tym kanonie, uniwersalnym kanonie, powszechnym kanonie pisarzy. C'est pourquoi je vous remercie tous, parce que tous nous avons contribué par notre amour de l'œuvre et pour moi, en ce qui me concerne de l'homme, aussi, on contribue chacun de notre manière à sa postérité. I w pewien sposób trzeba powiedzieć, że pani Rita przede wszystkim nam wszystkim dziękuję, dlatego że każdy z nas przyczynił się do tego, żeby pielęgnować miłość do dzieła Witolda Gombrowicza, pani Rita jeszcze miłość do Witolda jako człowieka. I że tak naprawdę to każdy z nas po części w jakiś sposób zapewnia tę trwałość dzieła Witolda Gombrowicza. Et je n'aurais jamais pensé que j'assisterais, que je vivrais assez longtemps pour voir ces choses agréables, voir une sorte de réalisation réelle autour de son œuvre. C'est merveilleux. J'ai la chance d'être toujours vivant, d'assister. Pani Rita nigdy nie sądziła, że będzie mogła żyć na tyle długo, żeby dożyć momentu, w którym zobaczy, że te marzenia się realizują. I bardzo się cieszy, że może to wszystko mieć miejsce i że może żyć na tyle długo, że tu jest i to widzi. Tak naprawdę tak. Quand on commence de parler de Witold, moi je ne sais jamais quand je m'arrête. Tak naprawdę, kiedy zaczyna się mówić o Witoldzie Gombrowiczu, pani Rita nigdy nie wie, w którym momencie będzie mogła się zatrzymać. Ja tylko chciałam powiedzieć jedną rzecz, je voulais juste dire une chose. On a un petit film préparé par Madame Rita Gombrowicz et par Mariola Odzimkowska, mais je crois que cette soirée, on n'aura pas la possibilité de le montrer, mais on va essayer de le faire demain. Donc, tak. Więc chciałam tylko Państwu powiedzieć, że tak naprawdę mamy jeszcze jeden filmik i też jesteśmy wszyscy go bardzo ciekawi, przygotowany przez panią Ritę Gombrowicz i przez panią Mariolę Odzimkowską. Dzisiaj nam się nie uda go puścić, ale zapraszamy jutro. Tak? Un grand merci. To już zupełnie krótko, proszę Państwa, ale chciałbym oddać głos jeszcze jednej osobie w uzupełnieniu tego, co powiedziała pani Rita Gombrowicz. Tout à la fin, je voudrais donner la parole encore à une autre personne
Et pour vous dire ce qu'a dit aussi Madame Rita Gombrowicz. Bo było tak, że w którymś momencie gwiazdy, nie wiem, otworzyło się okno czasu, ale pojawił się moment, w którym pomysł utworzenia Muzeum Vance można było zrealizować. Parce qu'il faut dire qu'il y avait un ascendant, je ne sais pas comment le dire, comme si on avait ouvert une fenêtre pour que les choses puissent se réaliser. A wiadomo, że takie zbiegi okoliczności nie zdarzają się często i nie trwają długo. Et on sait que des coïncidences de ce type ne durent jamais longtemps et arrivent vraiment rarement. I wtedy chciałem powiedzieć, pojawiło się państwo polskie, ale państwo polskie to jest abstrakt, proszę państwa, jak każde państwo oczywiście. Donc c'est à ce moment-là que l'on peut dire que l'État de Pologne est apparu, réapparu, mais il faut dire que l'État comme tel, c'est toujours une abstraction. Pojawili się w Ministerstwie Kultury i Dziedzictwa Narodowego ludzie, którzy, obiecałem panu dyrektorowi, że nie będę politykował, ale nie było to takie oczywiste, że przekonali mi szefa swojego resortu do tego, żeby wydał 5 milionów złotych na muzeum w dalekim Vance. Donc l'État, il s'agissait des personnes qui travaillaient au ministère de la Culture et de l'héritage du patrimoine national. Et il faut dire que c'est assez rare qu'il y a des personnes qui arrivent et qui possèdent 5 millions zloty pour pouvoir réaliser des projets. Jedną z tych osób był nieżyjący już niestety dyrektor Jacek Miller. L'une de ces personnes était Jacek Miller, qui malheureusement n'est plus avec nous. Ale jest z nami jego najbliższa współpracownica, pani Justyna Kowal, i ja poproszę cię, Justyno, żeby się powiedziała o tym finiszu. Mais il y a avec nous quelqu'un qui a travaillé très prochement avec lui, et c'est Madame Justyna Gombrowicz, et on va vous demander... Justyna Kowal, pardon. Dzień dobry Państwu. Ja właśnie zdałam sobie sprawę z jednej rzeczy, że trzeba uważać, co się mówi na przykład o muzeach, politykach i urzędnikach, bo okazuje się, że mistrz nie cenił ani jednych, ani drugich, ani trzecich, a wszystkie trzy się złożyły na to, że to muzeum powstało. Pardon. Donc, urzędnicy, donc politycy. Donc, après les mots de bienvenue, il faut dire que Madame Justyna Kowal-Gombrowicz a dit qu'il faut bien faire attention à ce que l'on dit des musées, des politiciens et des fonctionnaires. Ah oui, parce que notre maître, Witold Gombrowicz, n'aimait ni l'un ni l'autre, ni les musées. I okazało się, że na końcu urzędnicy bardzo mocno się przyłożyli do tego, żeby zarówno jedno muzeum, jak i drugie muzeum powstało. I miałam duży zaszczyt pracować w Departamencie Dziedzictwa Kulturowego za granicą i strat wojennych. Tak się nazywa departament, który przez lata był kierowany przez nieżyjącego od roku Jacka Millera. Et il faut dire que les fonctionnaires peuvent vraiment faire beaucoup de choses. Et c'était le cas de la création des deux musées, musée Witold Gombrowicz à Wsola et musée Witold Gombrowicz à Vence. Parce qu'il faut dire que j'ai eu l'honneur de travailler dans le département du ministère de la Culture qui s'occupe du patrimoine polonais à l'étranger et de travailler avec Jacek Miller qui n'est plus avec nous depuis 1 an, mais qui a fait vraiment un grand travail pour réaliser ses rêves. I rzeczywiście to był początek tej współpracy, początek pomysłu za Jacka Millera, to był 2004 rok. Rok Polski we Francji, również wówczas Ryszard Kubiak, ówczesny współpracownik, późniejszy dyrektor Instytutu Adama Mickiewicza.
Donc c'était 2004, le début de ses idées, de ses travaux aussi, avec Jacek Miller, mais aussi avec Ryszard Kubiak, qui aujourd'hui qui a travaillé ensuite comme directeur de l'Institut Adam Mickiewicz à Varsovie. Byli kolejni burmistrzowie Vence, jedni bardziej, drudzy mniej zaangażowani w pomysł, aż do Loïka Dombrewala w 2014 roku. Et de l'autre côté, il y avait aussi des maires de Vence qui étaient les uns un peu plus attirés par l'idée de réaliser ce rêve, les autres en étaient moins. Mais finalement, en 2014, pardon, c'était Loïc Dombreval qui est devenu maire de Vence. I jak większość z nas zaangażowanych w ten pomysł dobrze pamięta, wiceburmistrz miasta Vence, Ewelin Temam, która jako modus vivendi na miejscu wspierała całą ideę przeciwko wszystkim przeciwnościom losu, ideę utworzenia tego miejsca. Mais comme nous qui sommes impliqués dans la réalisation de ces musées, comme nous le savons presque tous, il y avait aussi vice-maire de Vence, Madame Evelyne Temam, qui était en fait sur place un modus vivendi qui faisait tout, qui soutenait l'idée pour qu'elle soit réalisée. Więc proszę nie myśleć źle o urzędnikach, oni czasami są przydatni i powodują, że nawet politycy mają dobre pomysły. Donc ne pensez toujours pas de mauvaise manière aux fonctionnaires parce qu'ils ont souvent de bonnes idées et ce sont aussi des politiciens qui ont parfois des bonnes idées et les fonctionnaires les réalisent. Dziękuję bardzo. Merci beaucoup. No i tak, proszę Państwa, chociaż trudno w to uwierzyć, ale dotarliśmy do końca naszego spotkania. C'est difficile d'y croire, mais ainsi on arrive à la fin de notre rencontre. Ja zapraszam jeszcze serdecznie, jak Państwo będziecie wychodzić, to w holu owoc jednego z tych wydarzeń, które z okazji roku Gombrowicza Półwiecznego organizowaliśmy. Międzynarodowy konkurs na plakat gombrowiczowski. Tam są prace nagrodzone i wyróżnione, ale zapraszam serdecznie na jutro, bo jutro pani Rita Gombrowicz ogłosi, kogo ona wyróżniła. Nie mogła brać udziału w obradach jury i przyznała swoje wyróżnienia i to ogłosi jutro. Mais je voulais vous inviter aussi à visiter là dans le hall le fruit de l'un des événements que l'on a organisé. Il s'agit notamment du concours international de l'affiche gombrowiczienne, dont les résultats vous pouvez bien voir là dans le hall. Mais on vous invite chaleureusement demain, parce que c'est demain que Madame Rita Gombrowicz va vous annoncer quelle affiche a été décernée de sa prix, en fait, quelle affiche a été choisie par Madame Rita Gombrowicz. I to właściwie wszystko, chyba że Państwo pozwolicie mi jeszcze jedną anegdotę opowiedzieć. Et en fait, ça serait tout, sauf si vous me permettez de vous raconter encore une petite anecdote. Ale to a propos plakatów będzie, proszę Państwa. Ça va être un petit propos concernant les affiches. Motyw na tej teczce, jakże wieloznaczny, to jest motyw z plakatu Ryszarda Kaisera. Le motif que vous voyez bien sur ce document, oui, en fait c'est l'affiche, c'est le projet de l'affiche de Ryszard Kaiser. Ryszard Kaiser wygrał konkurs ogłoszony w roku gombrowiczowskim w 2004. Wygrał tym plakatem właśnie konkurs. Et Ryszard Kaiser, c'est en 2004 qu'il a gagné le prix dans le concours sur l'affiche gombrowiczienne en 2004. Konkurs organizował ówczesny lewicowy zresztą minister kultury. Le concours a été réalisé par le ministère de la Culture de gauche à l'époque. Lewicowy, więc postępowy i liberalny. De gauche, c'est-à-dire qui garantit le développement et le progrès. Miała się odbyć wystawa pokonkursowa i ona jakimś dziwnym trafem, proszę Państwa, się nie odbyła.
On a dû organiser l'exposition de ces affiches après le concours, mais par un événement bizarre, ça n'a pas eu lieu finalement. Ale mówię o tym dlatego, że to właśnie jedna z zasług polityków. Skoro się nie odbyła, to my po latach mogliśmy kupić ten plakat i uczynić z niego nasz główny plakat muzealny. Donc même si, d'une certaine manière, par la décision des politiciens, on n'a pas pu réaliser cette exposition, après des années, on a décidé d'acheter ces projets et de réaliser avec celui-ci l'affiche principale de notre musée.